Umwari nkumburwa igice cya kabiri. Nubwo amahanga haranira kuguhindura ngo uhore uringarigari y'inganzwa bakuzubaze bakwibagiza izina n'izima ryawe rizimirire mu kizima, batuzinzike twe kuzimbura inzandiko n'imizi y'urubanza rwacu tuyiziguruke, batwereka rwose ko inzira ikiri ndende yo kudusubiza isaro n'isumbwe cyangwa ubusugire bwacu bwisanzuye bwo gusubirana ibyo twasahuwe byose no kutubuza gusahura badusahuye. Nibashaka basubiza amerwe mu isaho, nta gihangange cyaguhangara keretse ikizahubuka cyihararutswe. Iki ni igihe igihugu kigeramiwe, abagituye bari mu kangaratete, abagihunze bahorana igihunga, bose bari mu ngabo ya sabyombi hagati y'amenyo nk'ururimi, bituriye mu isi y'abapfumu, umudiho wabo barasobanya, barasaka bakabashaka ibisubizo, ibyo badashobora gusingira, bagitwarwa n'amateka atannye ari nayo atuma batandukira. Barapfa ubutegetsi nta butware, nta mahoro ahari, hari amaganya, ahari ishyaka hagiye ishyari, inshanutsi zigishyize mu gishyito, bagitaye mu bibazo babyiboheramo, bararushoje bananiwe kurushorera, bameze nk'ingabo zibuze umutware, babaye impehe baraniganwa imiheto. N'abaruhekuye biteguye kuruhekera, batitaye ku byasha by'amaraso, ayo bisize basaze basahuranwa, basibanganya ubusugire bw'ubuzima, bazimanganya imiryango y'abantu, ariyo mvano y'umuvumo bavugwaho, utazabaha amahirwe yo guhangana, bataricuza kubo bacuje ubuzima, bataritwara kubo batwikiye amazu, bataratanga impongano y'Imana, bahagarara bate barengera igihugu. Abanyamashyaka nabo barashyugumbwa, barashyashyana bishyira imbere ngo bajye ku rutonde rwo kwitoza, bataranatohoza amateka yawe ngo batere mu rya Mutara bitange, batanga imitima yabo hwituro, barashaka gutanisha inyabutatu bita ku byagusigiye ubusembwa. Abo bose uko mbavuze baranshisha, banga gushakisha umuti w'ibibazo ngo bikiranure n'ibibakiranya, batubakiye ku kinyoma kizabanyaga ngo binyagambure bave mu bunyage, binire bemere kuba inyangamugayo nk'uko abashishoza bashenguwe n'ishavu bayobewe amaherezo y'aya mahano n'aho amahirwe ahumuriza azava. Erega nkumburwa nkundira nkubwire, iyo ruguru aho utuye haruguru y'ibihugu, ubirusha ubuhangange ubirusha n'ubugenge, kuko kugeza aya magingo nta wakwigerereza, ndetse buri wese azi ko wazengerejwe ukazuka. Humura wihorere kandi ntuhogore, nta mahanga ashobora kuguhindura. Uwiteka Imana yawe irahari, umuheto wayo ntabwo wabangutse, ubugi bw'inkota yayo ntibwagimbye. Ufite na ba bato bataye itiro kare, bararureba rurembera rujyanye ishavu, ko rwari ubudasiga none basizoye, barahurura isango ngo barasanga urwabo rwarize rukibabura rubura baruburanira. Mwari wogeye reka nkogeze nibyo nigiye, mu magambo agukwiye aguhesha ikuzo, kandi urakunzwe kuko ukungahaye. Abakurabutswe birirwa bakubaririza, abakubwiwe bakubenguka batarakubona, kuko ari wowe uzabwira amahanga amahoro, mu mahama ahumuriza uyabera ihumure. Nubwo ahohotewe n'ibihutsi wihogora, ihangane nkwihoreze ngo uhongere ibihozo, reka nguhendahende nkumara agahinda, nguhanagura amarira nkuririmbira ihogoza. Imihigo y'abahungu n'ibihozo by'abakobwa nibyo bizajya bihora biguhumuriza. Mu ruhando rw'amahanga urahanitse, urahonjotse, uzahongerwa n'ibihugu, ibinure n'ibihumura biguhaze. Impinga zawe iyo nzibutse zinkumbuza kuzireba, nkazirota ibirorirori bikambera nk'ibirori. Nubwo izo nzozi zuzuramwo amazinda sinzibagirwa, zimbera amabanga y'amayobera atanyobera, kuko uri ubuzima buzingiye mu mizi y'Imana, bizira wagize ntibyakuvanye ku izima. Ubwiza bwawe ni iminara munani inezeza, irimo shyorongi karongi karenda na karora. Ibyasha by'ubwiza bwawe ni uburanga, nk'amashyuza yo mu Bugarama, amasumo yo ku Rusumo, ibisi byahuye kwa Nyagakecuru, urutare rwa Ndaba, urwa Kamegeri n'urwa Bigogwe. Hari imigezi ijyana mu biyaga by'ahandi, ibiyaga by'iwacu Kivu n'ibiganza, Burera, Ruhondo, Rweru na Rwampanga, Mugesera, Cyohoha, Muhazi na Mihindi, utaretse Sake mu burasirazuba. Ibikomangoma bizagukwa imikumbi, imihora yawe izarangwamo amahoro, uyisangemo abakambwe n'abakecuru bambaye amakamba y'ibitare. Uzahabona amasonga y'abasore, uzahabona n'ingimbi z'intarumikwa, uzahasanga abari bahabyirutse bindimbura amabuye, abakobwa beza. Ahari induru nindaguherera indatwa, abatware batwenga bagutware nta gitugu, abato nabo batozwa uwo mutima bagitaguza. Dutaye amahera duheza hanze nta mpamvu, nta naho azongera kuduhera zabaheze. Amateka yawe nkumburwa arakomeye, abatutsi bagutwaye kera bagutaye mu mahugu, kubwo gutwaza amatwara adakwiye abakowe, bakuweho icyizere ntibizera barazerera. Mutara wa gatatu abonye rurembera buri umuragwa, arwima umuhutu n'umututsi ntiyaruha umutwa, ahakanira umuzungu kukuzungura kuko kizira. Ingoma yimanikanije abo mu ijuru haburujurira, bayegurira umwisirayeli arasezera.
abakoroni bakorwa n'ikimwaro barumirwa, bakora iyo bwabaga ngo bayimanurire, ibyasha byawe by'uburanga birabarangaza, kirenge cya ruganza isinde n'igisoro babisanganye n'amajanja y'imbwa ze, bibabera amahurizo babura umwanzuro, ibyo kukuzungura babigira inzagihe. Icyo gihe impunzi zihunga nihubiza igiheru, ntizagaruka ikivunye ngo batazivungavunga, 5 nta kirezi zikigira, igihugu gihungurwa n'abahutu b'ibihubutsi, baragitsinda baragitsemba baragitsotsoba, bagitsimbararana igihe baragihorahoza, bagitema imizi n'imiganda barakigandaza, baragitimbura bagitera amacumu n'amacakubiri, bagambanira Imana bananirwa kubana, bagicakira ingusho bakicira abana, na n'ubu ntibaricuza uretse gucabiranya, uko iminsi yicuma bakomeje kwicenga, nibadacisha make ngo bicuze bicuye, Imana izawuhanda 8 wabo. Erega nimutega amatwi mwumve, bigisha iby'iwanyu mutabwiwe, abanditsi b'amateka sibo babizi, ubwenge bwiza ni ukuyagenzura, n'abandi utubukuru sibo babimenye, ahubwo jye wabibwiwe ndabibabwira.